Infanoi estas ciam avertitaj ne resti maldorma dum Kristnaska antaŭtago, kaj atendi Kristnasko viron. Des malpli provi kaŝrigardi lin. Estas bona kialo por ĉi tio, fakte. Kristnasko viro scias, ĉu vi estas dormanta, kaj li scias, kiu estintas bubaĉo. Por infanoj kiuj estintas bubaĉo, esti maldorma dum Kristnasko povas esti, bendaŭrinde. Kiel, finfine, vi pensas ke li prenas tiujn etajn, junajn elfojn? Amaso da atantoj el diversaj ŝtatoj, landoj kaj providencoj raportus ĉielan neveton, nedokumentitan de plej multaj astronomoj tiutempe, inkluzive de tiuj de IAU, Internacia Astronomia Unio. Multaj kiuj raportis pri la okazaĵo malĝustabaze asertis ke ĝi estis ekvido de la Haleja kometo, kiu estis antaŭdirita preterpasi la Teron en 1986. Dum ekvidoj de la Haleja kometo ja okazis proksimume 2 monatojn poste. Tiu speciala meteoro ne estus en sia perihelio fazo, la fazo en kiu la kometo estas plej proksima al la Suno, ĝis februaro, igante la okazaĵon tre neverŝajna por esti tiu de Haleja. Krome, vidaj raportoj sugestis ke la ĉiela korpo plonĝis al la Tero laŭ kruta angulo, kun laŭtaksa trajektorio direktita al ie en norda Kanado. Io kion Haleja kometo neniam faris, laŭ ĝia dokumentado, devenanta de 240 antaŭ Kristo, kaj venonta vizito en 2062. Dum multaj citas la 1758 aperon de la Haleja kometo dum Kristnasko-tago kiel logika klarigo pro la ekvido de decembro de 1985, aliaj konkludis ke ĉi tiuj asertoj estas malprecizaj, citante la logikon kiel misgvida. Aliaj teorioj pri la identeco de la ĉiela aĵo citas ionaj de meteoritoj ĝis nifoj, kun kelkaj klarigoj logikaj kaj aliaj tute sciencfikciaj. Laŭ obskura regionbazita gazeto de la teritorio de Nunavut, Kanado, unu atestanto donis sufiĉe neortodoksan klarigon. Enirinte en maldensejon meze de la Borela Arbaro, en norda Kanado, 51-jaraĝa nunavuta loĝanto kaj loka ĉasisto Arturo Criso rimarkis krateron sur la Tero, kiun li supozis esti la Haleja kometo. Post alproksimiĝo al la kratero, la ĉasisto rimarkis konsiderinde grandan cervon inter la brulanta truo. La cervo, kun granda koronaro kaj larĝaj vitrecaj okuloj, estis ŝajne nevundita malgraŭ la ĉirkaŭa kratero. Post longa pripensado, Criso decidis kompate pafi la beston, kaj por kolekti premion, kaj por eviti ajnan doloran vundon, kiun ĝi eble suferis provante fuĝi de la kruta kratero. Prefere ol uzi la beston kiel ĉasaĵo aŭ senhaltigi ĝin por felvesto, Criso elektis renburi la beston, montante ĝian kapon sur la muron en sia kelo. La ĉasisto konstatis ke la cervo estis male aŭ iu besto iam vidita, kaj li jam vidis multajn. Laŭ Criso, estis treege malfacile senintestigi la cervon, ĉar ĝia haŭto estis kiel kaŭĉuko. Male al la plej multaj la cervoj, kiun li mortigis en la pasinteco, ĉi tiu cervo, kiun li nomis Halejo, aspektis neorganika aŭ la tuŝo, kvazaŭ ĝi tute ne estis vera cervo. La besto, malgraŭ la kuglovundo, rekte tra la krania kavo, ŝajnis neniam ĉesi spiri aŭ palpebrumi, malgraŭ ĝia klinika morto. Tamen, sendepende de la strangeco de la biologio de la besto, Criso rimarkis ke, post malfermi la virbeston, ĝiaj trajtoj estis normala spektantaj. 2 horojn post montado de la kapo de la besto sur la muro de lia kelo, Criso raportis malaltan zuman sonon eligatan de la senmova kapo. La sono kiu senĉese daŭris dum semajnoj
Lau Cristo sonis kiel altitona microondo. Malgrau la rutina controlado de la capo, Cristo neniam trovis fonton de la sono, preferante constante fermi la celon por dormi, cae por dampi la sonon, cae por covri la ancora palpebrumantan capon, quium li assertis rigardi lin. Multai onidiroi comencis circuli concerne la strangan fenomenon circa la nunavuta areo, cae la pli grandai parto de norda Canado credis. Antau la tuta atento quium la mistera capo estis ricoltanta, Cristo refusis publice montri la cervon, estante la privata ca isolita viro quiu li estis. Multae supposas che pro lia mas comunici la resisto, Cristo estis verŝajne fraudanto. Tamen, la ĉasisto donis malsaman klarigon. Ĝi devas esti satelito, Cristo assertis. Ĝi observas nin, mi pensas, kaj mi ne volas ke ĝi vundu iun ajn. Cristo laŭdire ŝlosis la celon, kiam demandite pri de kie li supozis ke la cerviforma satelito originis, Cristo levis la ŝultrojn. Mi pensas ke iu aŭ io pli inteligenta ol ni kreis Haleon. Kial? Diable, mi ŝatus scii. Multaj kiuj aŭdis pri ĝi tiutempe komencis rilati la rakonton de la kosmoligita cervo al kristnaska festo, pro la oportuna kunordiĝo de la okazaĵo. Uzante la 1823 libron, La nokto antaŭ Kristnasko, kiel inspirfonto, la sufiĉe eksterordinara komparo igis la nomon kometo anstataŭanto de Halejo, aludante nomon donitan al unu el la legendaj boacoj de kristnasko viro. Kvankam la intereso pri kometo nur kreskis en la urbeto de Ikaluito kaj la pli granda nunavuta areo, la rakonto prenus akran finon kaj neatendita movon. Arturo Cristo estis deklarita malaperinta en la 25 de decembro de 1985. La loka Ikaluito polico komentis ke malbona ŝerco estis neverŝajna ebleco, ĉar ekzistis neniu signo de erompo. Neniu ŝtelo estis raportita en la loĝejo de Cristo, krom la malapero de la kapo de kometo, kiu neniam estis trovita. Kelkaj assertas ke Cristo fuĝis kun la renburita pesto, timante esti malkovrita kiel fraudanto. Aliaj kredas ke Cristo estis kidnapita, estinte celite de la kreanto aŭ kreantoj de kometo. Kiu aŭ kio eble prenis Kriston restas mistero ĝis hodiaŭ, tial ke Arturo Cristo neniam estis vidita denove. Krome, multaj kredas je la plej fantaziaj teorioj ĉirkaŭ la ĉiela cervo, kiel tiu pri ĝiaj ligoj aŭ la legendo de kristnasko viro. Ili kredas ke kometo ne estis la sola ekzistanta. Dekdu ŝajnas esti la aĝo je kiu infanoj komencas premi siajn gepatrojn pri la vero malantaŭ kristnasko viro. Mi certe ne estis escepto al ĉi tiu regulo. Kiel la elfoj de kristnasko viro kapablis fari tiun videoludon kiun mi volis en ilia laborejo? Mi pensis ke Nintendo posedas Marion. Aŭ kio pri la ĉiam fifama demando pri viziti ĉiun domon en unu nokto? Ĉu la gaja viro havas ian tempon pli longigilon? Aŭ eble la plej evidenta demando el ĉiuj: kiel li povus vivi tiel longe? Multaj homoj diras ke li trenas lernantojn, kiuj prenas lian lokon ĉiujn kelkajn jardekojn. Aliaj asertas ke li estas nur senmorta. Kiel por ĉio ajn, magio ŝajnas esti la universala mensogo pri kiu ĉiuj konsentas. Kia ajn kazo, mi nur iris al la konkludo ke tiu estas faro de miaj gepatroj. Kompreneble, ili neus kaj asertus nescion, se mi alfrontus ilin, sed tio ne estis sufiĉa por malinstigi miajn kredojn. Do, iun kristnaskan antaŭtagon, kiam mi ne povis dormi dum ĉi tiuj demandoj dancis inter miaj revoj pri sukeraj cerealoj kaj novaj ludoj, mi decidis esplori la bruojn venantajn el la salono. Ĉifoje, certe,
Mi captus pacem cae panion, en la ago enfermi donatso en sub la arbon. Almenau ili lasus min scii la veron. Sed, ciam mi eniris la salonon, mi vidis antau mi viron cium mi ne reconis. Li estis vestita en ruĝo cae blanco, cum iomete trompeza corpo, cae li portis snurecan falsan blancan barbon. Lia hararo, au cio restis el gi, grisigis circa la rando de la classica Kristinaskovira chapelo, cae liai oculoi estis tim largai, dum li faligis donatson sub la arbon. Estante intuitia junulo, mi iris al du concludoi. Au citiu estis eirrompinto, stelanta la donatson de mia familio, au citiu estis la vera Kristinaskoviro. Mi malfermis mia buŝon por crii, sed la viro rapidis al mi cae covris mia buŝon. Shh, li diris, metante fingron al sia buŝo, provante rideti. Larmoi comencis ruli laŭ miaj vangoj. Mi ŝtonigis pro ĉi tiu viro. Poste, malrapide, li reprenis sian manon cae etendis ĝin al mi. Estas en ordo, etulo. Vi scias kiu mi estas, ĉu ne? Mi capiesis, ne manpremante lia manon. La tremanta viro capiesis ankaŭ. Tiam captis malplenan sacon kuŝanta sur la planko, cae gestis al la arbo. Rigardu, ĉu vi vidas? Mi portis donacojn. Nun, alkuru al via lito, aŭ mi devos meti vin sur la bubaĉan liston. Li komencis iri al la pli profunda kora voĉo, stereotipe asociita kun Chris Gringo. Sed mi ne estis trompita. Ĉiaokaze, mi viŝis miajn okulojn kaj komencis retropaŝi de la salono, provante krei kelkan distancon inter mi kaj la fremdulo. La viro simple rigardis, viŝis sian frunton kaj proksimiĝis al la kameno. Mi haltis kaj rigardis, konfuzita pri kiel li forlasos mian domon. Sed ekblovo de verdaj flamoj erupciigis de la kamentubo, kaj la viro falis planken. Mi ne povis vidi lian vizaĝon, sed mi certas ke ĝi estis tordita pro timo, samkiel la mia. Grandega osta mano estiĝis el la fajro, kaj la brako kiu sekvis estis drapirita en ĉifona felo. Tiam alia brako aperis, kaj poste la kranio de ia sovaĝa besto kun du grandaj kornoj sekvis, preskaŭ same granda kiel la kameno mem. La osoj krevis kaj klakis dum ĝi frapis siajn manojn sur la plankon. La tuta monstro estis englutita en la fajro, tamen ĝi ne ŝajnis bruligi ion ajn en la domo. Eddie. La monstro parolis, al kiu mi supozis ke estas la viro sur la planko. Ne, ne! Eddie kriis reen. Mi faris mian parton, ĉu vi vidas? 10,000 domoj, ĝuste kiel vi diris, ĉu prave? 10,000! Mi faris mian parton. Kaj tamen vi lasis homan infanon vidi vin. Vi sciis la regulojn. Vidu, mi lernis mian lecionon. Pardonu, mi faris eraron. Nur lasu mi iri, bonvolu. Mi alportis ĉiujn... Lasi vin iri? Ĉu vi lasis tiun virinon iri, Eddie? Mi ne memoras ke vi lasis ŝin iri. Ĉi tio estis via dua ŝanco, kaj vi malŝparis ĝin. Kion vi faros? Eddie flustris. Mi povis distingi lian tremantan figuron, esti ombrita de la estaĵo e la kameno. La sekva sono aŭdita estis krako, kun milda komenco kaj klaka fino. Mi elsaltis. Dum la sono ripetiĝis kelkajn fojojn, finfine eligante malfirma spiron. Mi preĝis en mia kapo, ke tio ne estu tio, kio mi pensis. Sed, kiam la estaĵo levis sian kapon al mi, mi vidis la ruĝan kaj blankan pantalonon pendantan de ŝia buŝo, dum ĝi maĉis la kadavron de Eddie. Poste mi vidis ĝin sorbi liajn krurojn kiel spageto fadenoj. Mi kovris miajn okulojn kaj provis diri al mi mem ke tio ne estas reala, ne estas reala, ne estas reala. Kaj post trankvila minuto, mi kaŝrigardis inter miaj fingroj, por vidi la monstron fiksrigardi min en la kameno. Mia spirado rapidis kaj akriĝis.
mia ioculoi ne povanta e escape della teno de tiu malplena ioculo cavoi. Non alcuru al vialito etulo. Au alie mi devos meti vin sur la bubacian liston. Miai cruroi finfine trovis la forton por foriri, kai mi rapidis al la dormociambo de miei gepatroi, plodiante con ili in la litucoi. Estis neniu spuro de la ocasajoi de la antaua nocto, quia mia familio malsupreniris al la arbo la sekva mateno. Estis ec noteto apud malplena glaso, kai duam mangita cuketo sur la tablo. Felician Kristinaskon, Kristinasko viro. Kiom mai mi provis eniri en la varman consolan etoson kiu venis kun Kristinaska tago, mi ne povis cesi rigardi la kamenon, terurite ke la monstro iam revenos. Almenaŭ, nun mi scias la veron pri Kristinasko viro.